News. IFM News. Live report. Idol Dennis, please come in. Daalaan ti video iti panagabaliktad ti sa motosiklo iti kawatiwatan ti Barangay Balasig ang di Ilocos Norte. Gamit iti video na ti nagtulubon na rider kaya sa Salmonda iti bay sa Kurangatuan idinta bigla tang nagbaliktad iti motosiklo kalpasan iti parilabas na iti nagbirri lapasit iti kalsada. Nagdamos iti ibabangon di nagmaneho in si Barangay iti in back ride na. Gamot na ito'y awan iti nagpasama prebasar iti kalawag iti nakalati at sa video iti nakama sila kasama ka. Magita iti kalsada ay Dolores na iti Berry ang siya ti panaka sedentuna so ta wapuna nga na balitin ti rider ti motor idinta madalan natin paset iti kalsada. Igbablangan tahang napaspas ti panagtry iti nakalati video napupalang iti pasama ket awan iti nakaro na sugatan iti napragbaliktad iti highway paset iti barangay Balasid, Bangi, Ilocos Norte. Idol Dennis Salitio at Arabed. IFM News.